Ó Allah, 25 Agost buli hoiyóre bebsa cúru gorí diyé de yá. 25 Agostor gonzi besedde bóle uggúa 280 thiañ, 300 thiañ, 500 thiañ. Eçé fuain bekkúne iínolla azzúi gorér, uitará banai banaiyóre uggúa gonzi zibár dam córbocco 100 thiañ hóros óiye, íbaré besedde 500 thiañ. Eén goríyóre 25 Agostoré cámne rakí yá bebsa cúru gorí di. Keéne bóde Ruáingga unoré loi. Allahu Akbar. Hodún nái, onor 25 Agost buli hoi hoiyóre tal di diyóre gan cúru gorí di. Tal banai banaiyóre, accá, 25 Agostolla tuñí gan goróri thík asé, ceér goróri thík asé, éçe tuáñttún tal gólai diya foribó néki? Tuñí to 25 Agostolla buliyóre, decólla fet furor buli hoiyóre, edin bicí bicí Allar hañsé dua ná gorá foredde, decólla sena ná tula foredde, decólla buliyóre fet furani ná tula foredde, cómoi íba ammáide hañda ná foredde, tuñí tal diya gan loiyóre ki goríba de? 25 Agostolla hodé gan banaidde hoi, éçe tal bazana di midiling gaiyóre, onor nasi tasiyóre, 25 Agostolla gan banaiyóre, e gane ki Arkanot nizaibó, náki gan íbar dára 1 bosór aró fissá zaibói de? Noka matilo? Fissá zaibói de aró. 25 Agostor gan aiyér, 25 Agostor gan aiyér hoi, hodún bidiyo tuli félailo. Tulte, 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 forottú gan no dedde ki di, tal diya di. Tal di diyóre. Dud bála né hóraf? No mator gó. Dud bála né hóraf? Dud bála. Dudor maze zodi onor ekká gorí zodi bic dháli de, bála táibo né hóraf ói zaibói? Hóraf ói zaibói. Yar bade zaiyóre dud hoddin bála de asá, onor leftinor luçar maze zodi dud lodde óile há zaibo né? No matilo ká? Há zaibo né? Dud thík asé, tobe leftinor luçar loi zatolla honókiya no háibo. Onor Arkanor hotá hoiyós thík asé, onor Arkanor kaháni hoiyós thík asé, Arkanor bidiyo diyós thík asé, tobe tal diyós de tolla bála dudoré zen néki leftinor luçar loile há no za, bála hotá íno tal gólai diyós de tolla ar há no zaibo, thík né bethík? Há. Arkanolla gan gaiyós, tal ká dili tui? Tal ká dili? Tor ganor dara to 1 bosór age zai faribó de no, bolke 1 bosór fissá zaibo fán lage. Keno? Nobiye hoódde, "الجرس مزامير الشيطان." Onor ki hoóde, e tal baijjani hoóddin bóle cóitanor bañsuri, cóitanor baci. Te ze cóitan kúci óibo, ganot diyé din loiyóre, tóile Allah razi óibo né náki naraz óibo? Tui to 25 Agostor nam diyóre bebsa banai diba. Tal diya gan loiyóre thiañ ham ódde tui. Tor e gane to 25 Agostor maze sena no tulibo. Tor gan íbaye to 25 Agostor cómot maze aró cóitanolla hásá gorí dibo de na. Edin Allalla hásá óna accíl de. Thík né bethík? Allah báiyaindóre sóiyi buz dan gorók, boro gorí hoó amin. 25 Agostor gan maródde. Yá haré hoitám, hoibálla kessú nái. Hodúne tal no de buli hoi hoi. Eéne tara no foredde hoór, uitará egin gan hoóne, 25 Agostor gan. Yá hodúne 25 Agostor tara no marer, tara no marer de eçé yó bútore bútore tal dhúkai de. No matilo ká? Ókkan ók hoó foribó. Kessú foróinna fuain diya, 25 Agostor tara no hoór diya, e tara no hún fúni saiyó na bútore bútore tal de eçé. Tal sára moza no de. Ín no dile maincé no fúno de bóle. Bútore bútore tal di diyóre. Onora 25 Agostor tara no hodún uçé saiyó, bekkún fúni fúni saiyó, bútore bútore tole tole tal diyóre. Tal no óile bóle maincé no fúno de. E foróinna fuain ze tara, onor tal di diyóre, 25 Agostor gan buli hoi, 25 Agostor tara no buli hoiyóre, age ók fore ók zin tara no tuler, e tal donor harone, tara no ín ó fúnon nan haram. Tara no ín fúnon nan haram. Kiyá tal diyós eçé tui? Hotá gom óile ki óiye? Dud kiyór loi félaiye? Leftinor luçar loi félaiye? Tal ín no dile no de bóle. Allah bekkúnore hefazot gorók, boro gorí hoó amin. Ki hoitó sailam de? Ó, gór cóñço duwa. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore kulot maze loibar sáte sáte Halimatus Saadiya rodiyallahu taala anhaye bóle, uñçor maze ze uth loiyóre gil wa, uth íba bóle beci durbol accíl, beci komzur accíl, ebbe áñçi no faittó de endilla mikká uth accíl bóle. Halimatus Saadiya rodiyallahu taala anhaye Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Kulot maze loiyóre bóle uñçor maze uçíbar cáte cáte Allar hókum, Allar faisala. E uñth íba komzur uñth íba bóle hotát goríyore eén añça añça cúru gorílo de. Oinno oinno uñth zun asé hún bóle bekkún fissá fori giyé goi. Bekkún ki giyói? Fissá fori giyé goi. Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anhai Allar nobire lonor baade ót fai félaiye de, íbar bútore kessú ekkán asé buli hoiyóre beci kúci óiye bóle bái. Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anha Allar nobire kulot loiyóre zettót maze uñth loiyóre za cúru gorílo. Elakar manúic ókkole bekkúne hoódde, tuáñr uñth íba to yar age beci hom solito, aziya kiyólla engorí duri duri bekkúnore félai zargói? En zettót maze hoilo, elakar manúic ókkole fusár goijjé de Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anhai bekkúnore juab dedde, hóde añí Muhammod hóde fua íbare kulot maze loibar cáte cáte añár gaa yó fatol ói giyé goi, yar baade añár uñth beci sola cúru dórillo. Allah zane no fare? قدر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. بے پدر پر زندہ پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. Allattún pawar asé de no? Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anhaye bóle, Huzur pak sallallahu alaihi wasallamore fuáñti loiyóre bóle zettót maze górot maze gilo. Ó ken decór F-37 or báiyain gom gorí fúni raiban, mahala ókkol gom gorí fúni raiban. Añára hon nobir ummot añára zani né? Añára hon nobir ummot hísabe duniyair maze bosobas gorír de? En uggwá nobir ummot, ze nobire kulot loile gaa fatol ói zagói. Endilla uggwá nobi górot maze loi zonor baade, dud hábaibolla loi zonor baade, Allar nobi bóle dud hádde cómot maze Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anhar górot maze bóle, Allahu Akbar, tarot zin goru sóol ókkol accíl bekkún bóle dud wala boni giyé goi. Zinottún dud fa no zaito yar age, inottún bóle bosór bosór dud bair ódde. Har borkot? Namatuwa Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor borkot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bóle, górot maze loi zonor baade tarot maze mal sombottir maze borkot ówa cúru gorílo. Tarot maze goruttúno dud beci fa zar, uñçottúno dud beci fa zar. Tarot maze endilla sóolottúno dud beci fa zar. Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anhattún uggwá bóle otometik bála laga cúru gorílo. Keén Allar hókum? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anhaye nizor baçor dud hábaiyóre 2 bosór furon gorónor baade Allar nobir ma Amina rodiyallahu taala anhar hátor maze aní gosái di felailo. Halimotus Sadiyaye dud hábaiye de ho bosór? 2 bosór. Ene Kuranor maze uggwá fuare dud hábon ho bosór? 2 bosór. Suraye Bakarar maze Allah formaiye, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ho bosór bóle? 2 bosór. Uggwá gura fuare zodi tuáñttún dud hába foredde óile, dud hábaiba de ho bosór ó bái? 2 bosór. Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anhaye bóle Allar nobire dud hábaiye de yó 2 bosór. Ho bosór ó bái? 2 bosór. 2 bosór baade zettót maze gosái di felailo, Halimotus Sadiya rodiyallahu taala anha házir ói giyé goi. Allar nobir amma Amina rodiyallahu taala anhaye zettót maze bóle, ó bái, fala cúru gorílo. Ó duniyair maze aibar age, 2 mac age duniyair maze Allar nobi foida óibar 2 mac age nizor adoror baf duniyaittún furai giyé goi. Allar nobiye nizor bafor ador no fai. Yar baade zettót maze bóle Allar nobi mar kulor maze aste aste boro ór, boro óite óite 6 bosór furai de cómot maze Allar hókum bóle nizor maa baye duniyaittún furai giyé goi. Duniyait foida no óite hon mori giyói? Baf mori giyói. Ho mac age hoilam? 2 mac age. Duniyait maze foida ónor baade gorib hándanor maze táka obostár maze musolmanor jamaat ól, Allar nobi bóle 6 bosór furai de cómot maze nizottún baf nai, endilla obostár maze nizor sógor uore bóle nizor holizar tukura maa duniyaittún furai giyé goi. Keén laibo ene? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ehón hole falibo bái? Falibálla bóli óre Allahu Akbar, nizor holizar tukura dada asé bóle bái Abdul Muttalib. Ki nam? Abdul Muttalib. Allar nobire holizar tukura nati, ibare ehón fala cúru goijjé de Abdul Muttalib ziba asé nizor dada. E dada ziba asé ibaye failte failte bóle 8 bosór furaiye de cómot maze Allar hókum bóle Allar nobir dada Abdul Muttalib duniyaittún entekal ói giyé goi. Yá hone furai giyói? Dadayo furai giyói. Bafo furai giyói, mayo furai giyói, dadayo furai giyói. Musolmanor jamaat ól, yar baade hone falibo bái? Yar baade falibálla bóli nizor sasa Abu Taleb ziba nizor sasa accíl ibaye fala cúru gorílo. Failte, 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 failte 12 bosór 2 mac óiye de cómot maze ek din na bóle nizor sasa Abu Taleb ó mulke Cámor maze bebsa goríbálla zadde cómot maze Huzur pak sallallahu alaihi wasallame bóle nizor sasa Abu Talebor fúañti mulke Cámor maze zaibálla arzu gorér. Hoçé zaibálla? Mulke Cámot zaibálla arzu gorér de. Nizor sasa Abu Talebe hoódde bóle, tuñí yó zaiba né ki? Zettót maze Allar nobi zaibo bóli hoóilo, Abu Talebor fúañti bóle mulke Cámor maze zadde cómot maze hotát gorí bóle mulke Cámot Bosora hoiyóre ekkán cóhor asé, cóhor yíanor maze bóle musolmanor jamaat ól, uggúa bóle Kiristan ókkolor, Yuhudi ókkolor faduri asé bóle bái. Yuhudi ókkolor ki? Faduri. Zibar nam accíl de Jorjis. Zibar nam ki? Jorjis. Jorjis bóli hoiyóre uggúa raheb accíl. Zibáye Allah uggúa de yían manito bóle bái. Zibáye ki manito? Allah uggúa de yían manito. Jorjis hoó de raheb ibáye bóle ei mulke Cámor maze gólor goi de Mokkattún zadde ze kafela asé wa, kafela ibá bóle códori goróinna bebsayi ókkolor dhai ibá gólodde cómot maze raheb zibá asé ibáye bóle ekka gorí saádde ekkán beci taajjub jinis dekílo. Zibáre Buhaira raheb bóli hoó. Ki raheb? Buhaira raheb. Zibár nam ki nam hoilam? Jorjis. Nam ki nam? Maincé dhakito de Buhaira raheb. E Buhaira raheb hoódde ibáye bóle musolmanor jamaat ól, Mokkattún zadde kafela, Abu Talebor fúañti zadde Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor fúañti asé wa. Zadde cómot maze bóle tará beggún roidottún añçedde cómot maze Éçe bútottún bóle ekzonor matár uottún bóle ekkán sába dahá zar. Ki dahá zar? Sába dahá zar. Buhaira rahib zibá asé, íbaye bóle gom gorí híyal gorí sailó. Híyal gorí saádde tunor maze dekédde bóle manúic íbar matár uottún ekkán miúla duñrar bóle, ó bái. Ki duñrar? Miúla. Miúla duñrar de yián dekíyore Buhaira rahib Jorjis hoódde íbaye hoódde bóle manúic íbar bútore ekkán kessú táibo. Manúic íba honó ekkán kimoti manúic bonibó de tolla. Íbar uottún engorí ekkán miúlaye sába dedde, hámaha íbar bútore ekkán kimot táibo bóli hoi, hotát gorí bóle Buhaira rahib bóle kafela loiyóre zaiyóre dahá gorílo. Buhaira rahib bóle ki goijjé? Dahá goijjé. Buhaira rahib zibá asé, onor Jorjis hoiyóre nam. Íbaye bóle kafelar maze zaiyóre hoódde, íbar nam ki nam? En hoiyádde bóle, etukkúnor maze íbar nam Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ki sallallahu alaihi wasallam hoón né? Muhammod toddiri. Hoódde íbar nam, íbar bafor nam ki nam? En hoiyá hoódde íbar baf añí eri, íbar baf hon bóle? Añí. Íbar baf añí eri. En hoiyádde Buhaira rahib hoódde íbar baf tuñí no óiba, tuáñr nam. Ibáre lagedde añáttun ibár baf to duniyair maze onor fua ibá foida óibar age duniyaittún furai giyé goi. No mato ba? Keén hoiyé de? Buhaira rahib hoódde, fua ibá duniyair maze foida óibar agottún ibár fua baf zibá asé ibá duniyaittún mori giyé goi. Ibár bafor nam accíl de Abdullah. Hone hoódde? Buhaira rahib hoódde. Buhaira rahib hoódde ibár bafor nam Abdullah, ibár maar nam Amina. Ibár baf duniyair maze ibá aibár 2 mac age duniyaittún furai giyé goi. En zettót maze hoiló, tuñí keén hoi farila, asóle ibár baf añí noó. Asólor maze ibár bafor nam accíl de Abdullah, hotá thík asé. Abar ibá duniyair maze aibár age ibár baf zibá asé, ibá 2 mac age mara giyé hoódde, yíano hotá thík asé. Ibár maar nam Amina hoódde hotá yíano thík asé. Ehón fusár gorá zadde tuñí kibábe hoi farila? En hoiyádde Buhaira rahib hoódde, añí asmani kitab mutala goillám. Asmani kitab fori saiyí de, eçe uggúa ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoiyóre uggúa nobi aiyó. Kitabor maze leká asé de, ibár nam óilde Muhammod, ibár bafor nam óibo de Abdullah, ibár maar nam óibo de Amina. Etolla bóli añí fua ibár alamote dekíyore failam de, ibá aibó de cómot maze, aiyér cómot maze, ibár matár uottún miúlaye sába dedde yíanottún buzí farilam. Añáttun lagedde ibá. Honnúa? Ibá eri. Ahéri zomanar nobi aibó hoiyé de uá. E nobi ibár alamot loi añáttun lagedde fua ibá ahéri zomanar nobi. Etolla añí onottún fusár gorílam de ítar bafor nam ki nam? Kitabor maze leká asé de Abdullah. Ei hísafe añáttun lagedde fua ibár alamote ahéri zomanar nobi ói táikke de óile fua ibár bafor nam ówa foré de Abdullah, ibár maar nam ówa foré de Amina. Onottún doddali gorí fusár gorí sailam, one yó to óde óde hotá hoilá, kitabor hotá mozin boni zargói de, kitabor hotá mozin mili zargói de. Ibá óilde ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hone hoilé de? Buhaira rahibe. Aró ekkán jinis gom gorí atai sa adda bái. Buhaira rahibe bóle huzur pak sallallahu alaihi wasallamor Gonsi wa engorí algaiyóre fisottún saádde bóle. Allar nobir fisottún bóle, dhuáñ lamattún gorí, fiçor maze bóle norom añddi ziyán asé, fiçdhagottún wa kudalor matainna aníri, e kudalor matainnar maze bóle, Buhaira rahebe saádde bóle, mohore nobuwot dahá zar, subhanallah. Mohore nobuwot, kitabot leká asé. Ziba ahéri zomanar nobi óibo, íbar fisottún mohore nobuwot táibo, uggwá cíl maijja táibo. En hoiyé de bazu algai saádde bóle fisottún borabor mohore nobuwot dahá zar. Oçagottún bafor nam fusár goijjé de Abdullah lop failo, maar nam fusár goijjé de Amina lop failo. Abar eçagottún nizor baf ziba asé íba duniyair maze foida óibar 2 mac age mara giyé hoódde yíano lop failo. Yar baade íbar maa ziba asé, íba uwá 6 bosór baade mara giyé de yíano lop failo. 8 bosór baade íbar dada mara giyé de yíano lop failo. Bekkín milai saádde íba óilde ahéri zomanar nobi. Hone dóri faijjó de? Buhaira raheb. Zibar nam ki nam hoilam? Jorjis. E Jorjis Buhaira raheb. Íbaye zettót maze ahéri zomanar nobi de yían nanot gorí farilo. Etún maze bóle zetará asé wa, zetará bebca goittó gilo, tará bekkúnoré hoódde bóle, tuáñra bekkúnoré añár maze hánar dawot. Kiyór dawot? Hánar dawot. Eçé zetará duróttun douror jamat tamat ailé yá, duwa hána no hába né? No mata ká? Hána no hába? Eçé ahéri zomanar nobi ziba no óito, duniyair foida no goittó. Ene, íbaré lop faiyé de uggwá hánar dawot no dibo né hámaha? Íba muwahhed. Buhaira raheb ekalla mainto. Etukkún maze dawot zettót maze dilo. De thík asé, añára dawot kobul gorílam bóli hoiyóre. Zettót maze hánar aizon gorílo, etukkún maze bóle bekkún hána háiballa dhaikké de somot maze, manúic bekkún aiyóre bóle hánar maze boiccé de somot, onor Buhaira rahebe dekédde bóle Allar nobi hánar maze házir no óiyo. Nobi kiyór no aiyé, tarár moti no aiyé. Abu Lahabottún fusár gorédde, onor bátija, onor báifut hoçé giyé goi? Zibar marifot onorár uddá hánar dawot dilam, íba hoçé giyé goi? En hoiyé añára bebca goittó aiccí de, malamal ainní de, ze uñththún asé wa, uñth únore soradde eçé bamor maze uñth soraitó giyói de. En hoiyé de bóle, eçé bútottún uggwá manúic di feçaiyé de, Allar nobiré dhaiyóre aníbolla. Nobiré ki aníbolla? Dhaki aníbolla. E zomanar maze zar zar gór tete gura gara accíl. Añárar kemfor góror dhekí eriya. Kemfor góror maze ekka bec mikká meheman óile zaga di fare né? No mate ká, fare né? Allahu Akbar. Honnúa Buhaira raheb ziba asé, íba wa bóle Allar nobiré sóo bekkúnoré zettót maze dawot dilo. De, hoóde tuáñra yó bekkúnoré dawot dilam, añár góror maze folanar din tuáñrattún hána há foribó. Zettót maze bóle bekkún aigiyé goi, Allar nobi aijó foijjonto no aiyé. Allar nobiré zettót maze daito di feçaiyé, Allar nobi aite aite bóle góror maze zaga di no fare de wa. No buzó wa? Gatta bóle cúndor gorí sábar maze hána hábaito. Kafela ókkol zetará asé bekkúnoré bua goráiye de somot maze dekédde bóle, ó bái, zaga bóle ziyánor maze sába asé, yíannan furai giyé goi. Sába asé de zaga yían ki giyói? Furai giyé goi. Allar nobi aiyédde somot maze sábar zaga zettót maze furai giyé goi, Allar nobittú ehón hoçé bua forer hon sai. Aró gura fua dise, eppe buraye ki íbare zaga dibo né? No mato wa. Buraye nobire 12 bosór onor 2 mac óiye de íbare zaga dibo né? No dibo to. Allar nobi bóle roidor maze boiyódde somot maze Hotát goríyore deké de Allar nobir matár uottún bóle onor miyúl ekkán aiyóre sába diya cúru goríl. Subhánallah hoó. Baze kiyé hoódde miyúl aiccé de no, gas zibár tolat boiccé, gas íbar bóle thíla eéngorí zufi zaiyóre, Allar nobi ziyántun boiccé bóle yíantun sába diya cúru goríl. Keén nobi dehón na? E Buháira rahebe yían deikké wa. Nobi de yían alamot fadde. Etukkúnor maze bóle hána tana céc gorónor baade dhakiyóre hoódde bóle, "Ó, ibá to tuáñr báifut bóli hoór, ibár bútore aññí beca beci kimot ókkol dekílam. Aññí agor agor nobir asmani kitab ókkol mutala gorí sailam de, iín loiyóre milai sailé ibá ahéri zamanar nobi bonibó de yían aññí dekí farir. Ei hísafe onor ekkán aññí rikuwes gorí de, onor fua ibáre ekká, onor báifutore toratori Mokkat fathái dibálla." Toratori hoçé fathái dibálla? Mokkat fathái dibálla. Keno? Ibáre zodi tuñí mulke Cam Bosra hoódde zaga yíanor maze rakódde óile, eçé mulke Camor maze Islamor ducmon ókkol beci asé. Yuhudi ókkol, Nasara ókkole zodi ibá ze ahéri zomanar nobi óibo de yían zani faredde óile, ibáre e zagar maze zanor hótora asé de tolla. Ó, tuáñre aññí onuród gorí de toratori, tuñí mulke Camor maze bebca gorí loiyó, toratori ekká gorí tuáñr báifuttore ekká Mokka fathái dibálla. Kiyá Yuhudi ókkole hoi faillé ki goríbo? Mari felaibó. Eén zettót maze hoiló, ó bóle toratori uggwá rahábat diyóre bóle Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore bóle toratori Mokkat fathái di felailó. Bebca goríyore nizor góror maze soli aigiyé goi. Allar nobire eçé no raké, bebca céc ómar no raké. Hoçé durai di felaiyé? Góror maze durai di felaiyé kiyá? Ó Yuhudi ókkole zodi ótfat dóile, Buháira rahebe de aññí zeénot fai, Yuhudi ókkole to kitab mutala goré de. Endilla zodi tará ótfat dóile tará mari felaibó. Toratori ekká fathái dibo. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, zibáre añára ummot bonailam, ibá Allar dorbaror maze ekka ekka boro náki beci boro bái? Cóñço táite loti Allah eén goríyore goromor maze miyúla loi sába der de ibá. Endilla hána háito boiccé de cómor maze gasor matánna zaiyóre sába der de óile, manúic ibár kimot ki ekka asé fán lager náki beci asé fán lager hon zai? Beci asé zano na? Ibár ummot eri añára, manúic ibá taccé diya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle, aste aste boro ór, aste aste boro óite óite elakar maze zedún fuañijja fuain ókkol asé, bekkúne bóle Allar nobire beci ador gorito. Ek din na bóle hotát goríyore zargói de cómor maze, kélaito neillé de cómor maze, fuañijja fuain hodúne bóle duróttu tái ganor awaz far. Kiyór awaz far? Ganor awaz, talor awaz, midiling baijjar de eriya, tal baijjar de endilla ganor awaz aiyér. Etukkúnor maze bóle fuañijja fuain ókkol bekkúne hoódde, "Ó Muhammod, tuñí añárar fúañti aziya lo, añárar fúañti gan fúinno zai." Ibá to nobi óibo de manúic. Sóiyi Allah keén? Zettót maze beci balazori goríyore loi zaito sar, etúnor maze Allar nobiye hoódde bóle, "Aññí zaitam no." Fuañijja fuainde beci balazori goríle ári no fare de uggwá thaim asé wa. No buzó wa? Beci balazori zettót maze loi zaibolla bóliyore sar, etukkúnor maze bóle hoddúr zaite zaite Allar nobire honódin Allah gan fúinto no dibo bái. Zaite zaite hoddúr zaiyóre bóle fotór maze Allar nobittún zurani aigiyé goi. Ki aigiyói? Zurani aigiyói. Manúic gúm zaile ekka bor náki beci bor? Góror maze rende tará bandat gúm zaile, e rumot góla foille de hoilla obosta óiyo na. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam bóle hotát gorí gúmot fori giyé goi bái. Gúmor maze zettót maze fori giyé goi, Allah bóle extra bábe aró bor gorí di felailo. Aró bor gorí diyé de nobire. Extra zettót maze bor gorí dilo, Etukkún maze bóle Allar nobi gúmot fori giyé goi. Elakar fuañijja fuain ókkole engorí tulto saádde ar tuli no farer. Ki ói giyói? Boro ói giyói de. Etukkún maze bóle elakar fuañijja ókkole hoódde, ibá beci boro ói giyé goi, loi zai no faijjum bóli hoiyóre, óggoi rakí de bóli hoiyóre, fuañijja fuain ókkol bekkúne bóle gan fúinto soli giyé goi. Allar nobi bóle hottún baade zettót maze tan failo, aste aste bóle nizor górot maze soli aigiyé goi. Ó báiyain, nobire Allah gan fúinto diyé né? No matilé kiyá, diyé né? Tui e gan gaádde, 25 bosór gan maradde kene bó? 25 bosólla foror bóli ibá jayes ói zaibo né ki? Ei, fuain háiwanor fuain né ki to? Háiwanottú boro hóraf ká? Foila mana gorí baade tátala kiyólla goródde? Are mazi nai, e bolokor mazi nai? Mazi hon? Ki somosya óiye tuáñrar? Tuáñrar foila mana goijjé de na? Mukabela gora bóli eçe gólta na tui, tará keéngorí sai? Biyadob ókkol hoçiyar. Indi zalla cóitani gorí ibáre nelai do. Ibáre loi zalla cóitani ya. Ibáre nelai do, ítara mone hoilé dan dhoggó, eçe bútore no in. Ekkán Kuranor mahfil sole dui tin din bar bar, bar bar giya gore. Islam dormor borbad dite dite fuain niya, hotodin bade murubbi no manibo, moulovi no manibo, uno ar hotodin bade. Endilla ken fuain? Ki hoitó sailam de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah gan fúinto zaite diye né? No, kare gan jayez de naki najayez de? Najayez de. 25 Agostolla buli hoi gan gaádde óile musolmanor jamaat ól ganor maze zodi tal dedde óile, córiyotor maze hono sondo nai, córiyotor maze hono oforiskar nai, yián najayez óibo. Yián ki óibo? Najayez óibo. 25 Agostolla buli hoi gan gaile manúic ókkole fúnibo buli hoi. Honokiya zodi ganor maze tal diye de óile córiyot mutabek sompurno háram ói zaibo. Sompurno háram ói zaibo. Allah añára beggúnore somosto córarotittún basi faribálla toufik dan gorouk, boro gori hoi amin. Musolmanor jamaat ól, ki buzáito sailam de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze boro ór bóle, boro óite óite, boro óite óite, Allahu Akbar, hotát gori óre, hotát gori bóle zettót maze 25 bosór 2 mac óilo, 22 bosór, 23 bosór boyos óiye de somot maze bóle, hotát gori óre Hozrote Hodija rodiyallahu taala anha, ziba bou boinnil uá, íbar óiyoré bóle nizottún baf ó zettót maze nai, maa yó zettót maze nai. Íba uáre bóle cúndor gorí óre nizor zibon nan nize solaibólla buli hoi, Hodijatul Kubara rodiyallahu taala anhar fuáñti bóle mulke Cámor maze bebca goríbar lagil. Allar nobi ho bosórot? 23 bosór, 23 bosór boyosor maze. Hodijatul Kubara rodiyallahu taala anhar bóle, onor malamal loiyóre mulke Cámor maze zettót maze besibálla buli gilo. Allar hukum, Allar faisala, Allar nobiye bóle en cúndor goríyore bebca gorílo de. Ze baror maze bóle beca beci laf ói giyé goi, Hodijatul Kubara rodiyallahu taala anhattún bóle en biccác laiggé de, en biccác laiggé de, eggúa thiañ bec kom noó, sáte sáte bóle abar oinno barottún bare nize zaile zendilla laf ói, yáttun bare bec laf óiye de tolla. Hodijatul Kubara rodiyallahu taala anhattún bóle beci fosóndo lailo. Haré fosóndo laiggé de? Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor. Allar nobir boyos zettót maze bóle 25 bosór furai giyé goi. Galeban 25 bosór 2 mac óiye de somot maze Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhattún en biccác aigiyói de, en biccác aigiyói de. Edún thiañ loiyóre bebsa gorédde yó honódin uggúa thiañ bec kom lob no failam. En hoiyóre Allar nobire bóle corom borom en mikká rakíyóre, hotát gorí bóle Allar nobire biya goríbolla prostab fathailo. Biya goríbolla ki fatháiye? Prostab fatháiye, hítba fatháiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún bafó nai, maiyó nai. Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhattún thiañ foicá ekká bec asé de hísafe, sahara hísafe. Allar nobiye bóle Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare hoódde, añí onor hítbare kobul gorí loilam. Añí onor hítbare ki gorí loilam? Kobul gorí loilam. En hoi Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare bóle 25 bosór 2 macor maze Allar hókumor maiddome bóle biya gorí felailo. Nobir boyos hoto? No matilo ká? 25 bosór 2 mac. Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar boyos óiye de 40 bosór. Eñtte biya gorédde somot Allar nobittún baró ho bosór dhoóñr? 15 bosór dhoóñr. Musolmanor jamaat ól, Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhattún onor fuain ókkol óilo. Duwá morotfua óiye, sairgúa maiyafua óilo. Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhattún bóle foóila cúruttún zibá bacca óilo, Allar nobir bacca, íba uwar nam raikkíl bóle Abul Kasim. Ki nam? Abul Kasim. Foóila fua. Abul Kasim foida ónor baade musolmanor jamaat ól, kessú din baade ekka ekka thithing thithing gorí añçi fele de somot maze fuain ókkol ekka ekka ador lage náki beci ador lage? Ekka ekka añçi farile, ar ó abbu, ó ammu hoile ekka ador no náki beci ador? Etukkúnor maze bóle musolmanor jamaat ól, Allar nobir fua Abul Kasim ziba asé íba bóle duniyaittún entekal ói giyé goi. Duniyaittún furai giyé goi. Yar baade ar uggúa morotfua óilo, abar maiyafua óilo, óite óite Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar fúañti zibon goitte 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 zettót maze bóle 40 bosór furai zettót maze giyé goi. Ek din na bóle huzur pak sallallahu alaihi wasallame gare Hera hoódde íbar maze zaiyóre etekafot boilo. Gare Hera, fúinno né? Gare Hera. Zibar maze nobuwoti faibo ya. Gare Herar maze giyé de somot maze musolmanor jamaat ól, hotát goríyore ek din na bóle ki uggúa aiyóre siban maijjé bóle bái. Siban zettót maze marilo, Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye bóle gare Herar maze bát loi zaito bái. Ó ma hala ókkol, gom gorí fúni raikkó. Gare Hera hoódde íbar maze ehónor thaimor maze zetará zuanor hóc goittó za, umra goittó za, gare Hera íbar maze uçíbolla hímmote no dóre bóle bái. Edin na ar uggúa sasa onor umra goittó giyé de somot maze, Romzanor maze zettót maze umra goittó giló. Bái fut uggúare hoódde bóle, aiccí zettót maze toratori ekká gare Hera uwá sai aiyí goi. En hoiyé adde bái fute hoódde bóle, ó sasa, one e obostár maze ruza loiyóre gare Herat uçí no faribá. Ki de? Hoctó óibo de. Ze gare Herar maze morotfuain uçte uçte dhora de, endilla uggúa gare Herar maze Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar boyos eto dinor maze ho bosór óibo bái? No matilo ká? 55 bosór eri. Huzuror boyos 40 bosór óile Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar boyos ho bosór óibo? 55 bosór no na? Uggúa maiyafua 55 bosór óile ekka ekka buro no náki beci buro? 55 bosór óiye de boyosor maze. Ó ma hala ókkol, gom gorí fúni raiban. Allar nobi gare Herar maze etekafot boiccé de tolla. Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye bóle cúndor gorí bát loiyóre bóle Gare Hérar maze fottek din, fottek din duibar, duibar hána loi zaito. Zeçé morotfuain uçí no fare bol goré de. Eçé Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha uiththó de ho bosórot? Maincé no mate de manúic óna? Ho bosórot? 55 bosórot. Ín nobir itihas hoóidde, nobi íba hondilla hondilla aiccé de hoóidde aijja. Íba Robiul Awal de tolla. Musolmanor jamaat ól, 55 bosór boyosor maze Gare Hérar maze bát loi zadde yián Allattún ekka ekka fosóndo laibo né náki beci fosóndo laibo bái? Musolmanor jamaat ól, etolla to Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare bóli. Yián to ekkán hotá hoi félai diri. Ó ma hala ókkol gom gorí fúniba. Allar nobir dorbaror maze aiyóre Jibrail aláihis salatu wassalam bóle ek din na hoódde, "Ya Rosulallah, Allar dorbarottún Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar uggwá salam zanaiye." Subhanallah. Hone salam diye de bóle? Allah, Allaye salam diye de hare? Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare. Jibraile zettót maze fusár gorílo, Allar nobi Jibrailottún fusár gorédde, "Ó bái Jibrail, Khodijáre kiyólla Allaye salam dilo de, Khodija eto boro amol ki gorílo?" En hoiyé de bóle Jibrail aláihis salatu wassalame Allattún zani loiyóre Allar nobire zanai dedde bóle ki hoi faro né? Hóde Khodijáre kiyólla salam diyé de hoi faro né? Hóde Allar nobi, one ze somot maze Gare Hérar maze etekafot boccíla, onor uore zettót maze Kuran nazel óil, e somot maze onore bát loi zoinna honókiya no accíl, honókiya bát loi no za. Allar nobiye Kuran cíkedde somot maze Allaye Kuran fathai de Jibrailor maiddome. Ó Gare Hérar maze nobiye Kuran cíkkil de wa, e Kuran cíkedde manúicolla bóli one bát loi gila de tolla, yáni Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye bát loi gil de tolla. Kuran cíkedde ziba asé íbar hédmot goijjíl de tolla. Allattún Kuran cíke de íbare hédmot goré de yíanoré beci fosóndo lage de tolla bóli. Allah bóle kúci óiyore Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhalla bóle salam fathaiye. Tó, onorar fidhor uore ekkán efzahana asé ya. Efzahana yíanor maze kessú talib elom ókkol asé né náki nái? Ítarar hédmot goródde hono ma hala ókkol nái, zagir raikké de. Ó elakar ma hala ókkol, Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha zeén naki nobir hédmot goijjíl de Kuran cíkedde somot maze, yíanolla bóli zodi Allah salam fathai fare de óile, one yó zodi duniya yíanor maze táka obostár maze, e añárar hefzohana ziyán asé yíanor maze, fuañitte somot maze one neçi táko de somot maze fuain une uçíyore Kuran Córif telawot goró né náki no goró bái? One gúm zode somot maze fua íba Kuran Córif telawot goré de wa, íbare hédmot goijjó de yíanolla bóli, hoito fare kiyamotor maçor maze Allah tuáñre jonnot di felaibo. Allah fare né náki no fare? Allah pak Porwardegare alom añárar ma hala ókkolore aró beci Kuranor hédmot goríbolla toufik dan gorouk. Amin hoón. Musolmanor jamaat ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam olla bóle bát loi giyé de somot maze bóle Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare hoódde bóle, "Ó Khodija, añáre hotát gorí ki uggúa aiyóre sibaf maijjé de beci dhor laiggé. Añáttun gaa zor uçí giyé goi, añáttun beci dhor lager, ki uggúa añáre sibaf maijjé." En zettót maze hoiló, Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye hoódde bóle, "Onore hono jine sibaf mailló né bóli hoi dhorar." Etúnor maze Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye hoódde bóle, "Añí ekkán forikká gorí, íba ki asolor maze jin náki asolor maze feresta, yíannan forok forikká goríbolla. Yíanoré forok gorí faribólla añí ekkán ki gorí? Forikká gorí." En hoiyóre bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, onore siban mare de íba zodi abar aiyé de óile añáre ekká goríyore hóbor hoiba. E somot maze añí forikká goijjum," buli hoi zettót maze redi óilo, Allar nobiye bóle hotát gorí hoódde, "Íba ehón aiyér añáre siban maribólla." En hoiyar dua Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anha bóle zamair muúntun beporda ói aile osubida asé né? No matilo ká? Nai to. Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anha bóle Allar nobire eéngorí kulot loiyóre bóle matár hoórgán félai di félai. Matár hoórgán ki diye? Félai di félai. Matár hoór zettót maze félai di félaile musolmanor jamaat ól, etukkúnot maze bóle, ó Allar nobittún fusár gorédde, "Ya Rosulallah, matár hoór félai diyóre hoódde, onore sippé de íba yá dahá zar né sai?" Matár hoór félai diyóre hoódde, onore sippé hoódde íba yá dahá zar né sai? Eén zettót maze hoóilo, nobiye hoódde bóle, hoódde ehón dahá no zar, ki no zar bóle? Dahá no zar. Abar Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anha rumor maze guli zettót maze argwal óilo. Etúnor maze abar fusár gorédde, "Yá dahá zar né?" Eén hoiyar de hoódde, "Yá dahá zar." Abar matár hoór félaiyóre abar zettót maze neelilo, abar fusár goríle, "Yá dahá zar né?" Hoódde, "Yá dahá no zar." Tóile Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anha matár hoór félaiyóre neelile dahá no zar. Goli loi dahá zar. Etúnor maze Hódijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye hoódde, "Ya Rosulallah, íba ki no? Jin no? Jin óito bóle añí matár hoór félai di diba, yá aró beci aito de." Thík né bethík? Yá buzá zadde añí matár hoór félai dile no aiyé mani íba feresta. Íba ki? Feresta. No dhoraiyó, onolla bálalla aiyér de, onolla hóti no goríbo. Subhanallah, mano bái. Keén nekkar maiyafuain dekón. Musolmanor jamaat ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran Córif nazil óilo. Allah pak Porwardigare alom foilla cúruttu naiyóre Jibrail alaihis salatu wassalamor maiddome Kuran fathai dilo, "Iqra bismi rabbikal-ladhi khalaq." Ó nobi, tuáñr ói Robor nam loiyóre cúru goríba, ói Robor nam loiyóre fora cúru goríba, ze Robe tuñí óte loiyóre beggúnore foida gorílo. Íbar nam loi ki goró? Cúru goró. E Kuran íba eri añára forit diba yá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kuran Córif zettót maze nazil óilo, zettót maze nobuwoti failo, Allar nobiye bóle dawot diya cúru gorílo. Ei somot maze Allar nobiye nobuwotir dabi goríbar age bóle elakar manúic ókkol beggúne, kafer ókkole, endilla onor zedún dármik accíl beggún óite loiyóre, beggúne bóle Allar nobire Muhammod Amin dhakito. Ki dhakito? Muhammod Amin dhakito. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle nobuwoti zettót maze fai felailo, etukkúnot maze bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fahár uggwar uore uçíyore beggúnore dawot dilo. Dawot diyóre hoódde bóle, "Ó Makkar baci ókkol, onora beggúne añáre biccác goró né?" Hoódde, "Gorí." "Biccác zodi goró de óile, añí ekkán onoráre hotá hoitó sair. Ó faháror ókkultún uggwá ducmon aiccé hoódde óile tuáñra biccác goríba né?" Hoódde, "Goríyum to." Kiyá, íba Muhammod Amin de, beggúne biccác goré de uwá. Rat gorí bóle eén zettót maze hoóilo, elakar manúic ókkolore hoódde, "Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihun." Muhammadur Rosulullah no hoór aijjó. Ar Allar gán saf goródde uwá. Ó elakar manúic ókkol, ó añár sasa ókkol, ó añár sasto báiyain ókkol, ó añár zeça ókkol, attiyo sozon ókkol, beggúnore hoó zadde, tuáñra beggúne la ilaha illallah foró, tuáñra beggún kamiyab óiba. Hone hoilé de? Nobiye hoilé de. Nobiye zettót maze endilla hoiló, Etukkún ammáide bóle elakar manúic ókkol, kafer ókkol hoódde, Abu Jahal, Abu Lahab, endilla oinno oinno zedún Islam dórmor ducmon ókkol asé, bekkúne hoódde bóle, Muhammode iín ki cúru gorílo? Muhammode iín ki cúru gorílo abar? Etodin baade la ilaha illallah hoitam bóle. En zettót maze hoilo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bóle, dawot dibar sáte sáte maiyafuain ókkolor bútottún foilla cúruttún iman kobul goijjé de hone hoi faro né? Maiyafuaindor bútottún foilla cúruttún iman kobul goijjé de, íbar nam óilde Khadija rodiyallahu taala anha. Íba keén Khadija? Íba keén Khadija? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dawot diyé de somot maze morotfuaindor bútottún bekkúnor agottún dawotoré kobul goijjé de Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Maiyafuaindor bútore hon? Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Morotfuaindor bútottún Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu ye bóle, onor hoibar sáte sáte Islam dórmo kobul gorí felailo. Tobe aste aste kobul gorér ni? Kobul goitté goitté dawot dite dite nobire bóle Mokkar maze Islam dórmor dawot dedde tolla bóli musolmanor jamaat ól. Mac ibá solodde Robiul Awal mac, ze macor maze nobi duniyair maze ailo, zibar maiddome añára sulore soman gorí haçit farir, zibar maiddome añára tufi matát dit farir, zibar maiddome añára ziya jubba gat dit farir, zibar maiddome dari rakí farilam, zibar maiddome bafore somman gora cíkilam, zibar maiddome añára duniyair maze alem ulamare somman gora cíkilam, zibar maiddome mare ma sinilam, zibar maiddome boinore boin sini farilam. Ibá uwá e macot aiccé de hísabe añárattún ibar kodor ekka gora foribo náki beci foribo? Zai. Aste aste Islam dórmo ki gorér bái? Kobul gorér. Kobul goitté goitté bóle, onor dawot dedde somot maze Allar nobire en hoctó diyé de, en hoctó diyé de. Musolmanor jamaat ól, añára aijja dórmo lop faiyóre engorí dórmore fissá felai di felai di. Waz sora diyé de óile wazor mojlisor maze no aiyédde. Añára bana donor sáptar maze cúdu matro jumagan fori, baki sát dinor maze honodin ek wokto nomaz no foridde. Islam dórmore Allar nobiye añára foijjonto aibolla hodún hoctó goijjé hoi faro né? Allar nobi bóle dinna dawot dibolla bóliyóre Mokkar bazarot zaiyóre bóle elakar manúic ókkolore hoódde, "Ó elakar manúic ókkol, añára to bekkúne Allare no manidde óile, onora zodi no manodde óile, moronor baade Allar dorbaror maze onora ki juab diba?" bóli hoi. Manúic ókkolore zettót maze bóle dawot diya cúru gorílo, manúic ókkole bóle tukkúnor maze bekkún ettefak óiyore Allar nobir gat maze bóle bekkúne sep mara cúru gorílo. Ó dawot dodde báiyain, dawot tobligor ham gorodde báiyain, onorare honókiye sep maijjé nái zo? Nobire bóle sep maitte maitte azzú no mori. Bazaror maze nobir golar maze bóle musolmanor jamaat ól, endilla gamsa ekkán loiyóre bóle engorí golar maze fesai loi, Allar nobire bóle Mokkar bazaror goltir maze sesa cúru gorílo. Golar maze gamsa bañdí sep mari mari ki gorédde? Sesadde. Allar nobiye bóle góror maze aiyónor baade louwe tul butul gorí felailo. Górot aiyóre gúm zaiyóre beinna fozoror maze bóle musolmanor jamaat ól, Allattún fusár gorédde, "Ó Allah, aziya añár ham ki?" En zettót maze hoi fusár gorílo. Allar nobire hoódde, "Aziya yó tuáñr ham óilde din Islamor dawot diya." Dawot bondó no. Musolmanor jamaat ól, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame dawot dite dite kessú manúic ókkol dawotore kobul gorér bóle bái. Ére bútottún uggúa maiyafuaye Islam dórmo kobul goijjé, zibar nam óilde Sumaiya. Hozorote Sumaiya rodiyallahu taala anha, e Sumaiya rodiyallahu taala anhaye Islam dormore kobul goijjé de yíanolla bóliyore. Onor kafer ókkole bóle miliyore Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anhare Islam dormo kobul goijjé de yíanolla Sumaiya rodiyallahu taala anhar corom zaga ibá bóle tir mara cúru goríl. Tákiri corom zaga ibá ki maredde? Tir maredde. Hone? Kafer ókkole. Ki kobul goijjé de? Islam dormo kobul goijjé de. Musolmanor jamaat ól, onor morotfuain ólor bútottun Hozorote Habbab rodiyallahu taala anhaye Islam dormo kobul goijjé de yíanolla bóliyore. Habbab rodiyallahu taala anhure bóle gorom balur maze, sent sent goré de gorom balur maze neçai, uottún bóle boro uggúa fattór tuli dila. Zar harone tolottún gusto ízi bóle añçí dahá giyé. Nauzubillah, hono bái. Islam dormo ki goijjé de? Kobul goijjé de. Ebar tóile Allar nobiye dawot diyore cánti nái. Zetará Islam dormo kobul goijjé, tará yó cánti nái. Etolla bóli musolmanor jamaat ól, ek din na bóle Allar dorbaror maze dua gorédde, "Ó Allah, añí to Islam dormor dawot didde kessú manúic ókkol musolman boner, ére bútottún añáttun duwa umor asé, ére bútottún onor uggúa umorore ekká musolman banai dese na." Kiyá? Baitullah Corif asé, Baitullah Corifor maze zaiyóre ebadot goríbar moto pawar nái. Dhoóñr gorí azan dibálla pawar nái. Dhoóñr goríyore Islam dormor dawot dibálla bóliyore pawar nái. Uggúar nam óilde Umar bine Hecam, uggúar nam óilde Amr bine Hecam, ar uggúar nam óilde Umar binil Khattab. Itará duwa Umaror bútottún uggúa Umarore, ó Allah, ekká goríyore musolman banai dese na. Dui Umarottú hó Umar magedde? Ek Umar. Musolmanor jamaat ól, hotát gorí bóle ek din na Umar rodiyallahu taala anhuye bóle manúic ókkolore hoódde bóle, "Tuáñra saiyó, ó Muhammod Abdullar fua Muhammode Islam dormor dawot dedde, ínoré kobul goríba saiyó. Zodi honókiye Abdullar fua Muhammodor dormoré zodi kobul goijjó de óile, tuáñrar bútottún zibáye kobul goríbo, ibár holla haçi fela zaibo." Hone hoódde? Umar hoódde. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, aijjó kafer. Hotát goríyore bóle, zettót maze endilla hoóilo, ére bútottún ekzone hoódde bóle, "Tuñí to hoóiyo de Islam dormo kobul goríle holla haçi felaiba, en hoóiyo buzí farilam, kintu tuáñr górgan tuñí ekká sáf gorógoi. Tuáñr górgan tuñí ki gorógoi? Sáf gorógoi." En zettót maze hoóilo, Umar rodiyallahu taala anhuye hoódde bóle, "Añár góror maze ki bezal?" En hoibar sáte sáte bóle, elakar manúic ókkol beggúne hoódde bóle, "Onor boin uggúa folana zagar maze óurot diyé de, onor boinor hañsé zai sógoi, onor boine tóileyore, onor boinor zamaiye tóileyore, tará dunizon musolman ói giyé goi." Onor boine, onor boinor zamaiye ki ói giyé? Musolman ói giyé goi. En zettót maze hoóilo, Umar rodiyallahu taala anhu bóle toluwar ekkán loiyóre toratori boinor góror maze giyé. Ze cómot maze boinor góror maze giyé, e cómot maze bóle dorwazattún gólibar agottún uggúa bóle Kuran foredde awaz hanor maze ailó. Har hanot? Umar rodiyallahu taala anhur hanot. Tar baade yó bóle doroza kúliyóre nizor boin zamaire bóle en mara mara cúru gorílo de. Maitte maitte accá zuk maronor baade boinor gaar maze zettót maze hát tulilo, ettunor maze bóle Umar rodiyallahu taala anhur boine hoódde, "Ó bái, añáre mari felai faribi de, tar baade añí din yián firai ditam no." En zettót maze hoóilo, Umar rodiyallahu taala anhuttún bóle fet furiyóre hotát gorí, ó Kuran fúinno de, hotát gorí hoódde, "Ó boin, thík asé, tuáñra foijjó de kitab fokká dahó sai." En hoiyé adde bóle kitab íba nelaito no sar, hoódde, "Ín tui dóri no faribi, tui nafak. Tui dóri no faribi." Zettót maze hoóilo, Hoóde tuñí dóriyóre tuñí ekká gorí añáre dahó sai. Saibar cáte cáte bóle hoódde íbattún honnán di foijjíla de abar ekká fori fúno. En hoiyé adde bóle súraye Taha zettót maze telawot cúru gorílo, Umar rodiyallahu taala anhu fúniyóre bóle en kúci óilo de, kúci óiyore bóle Umar rodiyallahu taala anhu ye hoódde bóle, thík asé, aziyattún óite añí Islam dormo kobul gorí felaiyum. Kobul goríbo hoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore tuwai tuwaiyóre zar bóle, tuwai tuwai zadde cómot maze sáhaba keram ókkole dekédde Umaror hanot maze toluwar. Ónore tokkúnot maze sáhaba keram ókkol bekkúne dhoradde añáráre hámla goríbo Allah. Umar ki de wa? Gorom de. Umar ki de? Gorom de tolla boniyóre. Sáhaba keram ókkol bekkúne dhoradde cómot maze Allar nobi bóle muski muski háñca cúru gorílo. Subhanallah, subhanallah. Itará dhorar, nobi háñcer. Sáhaba keram ókkole nobittún fusár gorédde, añárattún dhor ladde Umar óne kuttúloti foñsó hañçaban hañçibo ni? Óne háñca kiyólla cúru goríla? En hoiyé adde Allar nobiye hoódde, añáttu lagedde duwá Umarottún uggúa Umar musolman banai dibálla Allattún dorhásto goijjílam. Añáttun lagedde aziya Umar ibnil Khattab musolman óibolla aiyér fán lage. Aibar cáte cáte bóle, Allar nobire hoódde, "Ó Muhammod, añáre ekká goríyore, cúndor gorí gusól asól gorí ailam, añáre ekká goríyore ónor dorbarot aiccí de musolman banai diba né sai?" Allar nobiye bóle, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur háttán dóriyore, "Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Kolima córif fori ki ói giyé goi? Musolman ói giyé goi. Musolmanor jamaat ól, Umar rodiyallahu taala anhu ekka ekka gorom na naki beci gorom? Har maiddome musolman ói giyé de bái? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddome musolman óilo. Keén mehénnotor folafol ói fare né? Umar rodiyallahu taala anhur moto zodi Ruáingar bútore uggúa manúic táito bóli, dami dami Ruáinga ókkol zun asé, bekkún uzu gorí felaito. Battari goródde bekkún uzu ói zaito. Kiyá? Kiyá hoi faro né, ibá gorom de. Ibá ki de? Gorom de tolla. اشداء على الكفار جو حق کا کلام آیا۔ اشداء على الكفار جو حق کا کلام آیا، وہاں رحماء بینہم کبھی دلکش پیام آیا۔ وہاں رحماء بینہم کبھی دلکش پیام آیا۔ عمر جس راہ پر چلتا وہاں شیطان نہیں جاتا۔ عمر جس راہ پر چلتا وہاں شیطان نہیں جاتا۔ یہ ارشاد امام الانبیاء خیر الانام آیا۔ یہ ارشاد امام الانبیاء خیر الانام آیا۔ مبشر بالجنہ کی بھی ہوئی تیار جو فہرست۔ مبشر بالجنہ کی بھی ہوئی تیار جو فہرست، پس صدیق اکبر وہاں عمر کا نیک نام آیا۔ پس صدیق اکبر وہاں عمر کا نیک نام آیا۔ Ekka gorom na naki beci gorom? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur ekkán gótna fúnai, hondilla gorom sóiya bái. Kafer uggúa loi bóle, musolman uggúa loi bóle ekkán zaga somporke hoziya óiye bóle bái. Ekkán zaga somporke ki óiye? Hoziya óilo. Kafer íbaye hoódde bóle yián añár zaga. Musolmane hoódde yián añár zaga. Musolmanor zettót maze manai no farir. Kafer ziba asé íbaye hoódde bóle, "Ó musolman bái, onorar nobi Muhammod ziba asé wa, íbaye ziyán faisala gore yián maniba né hoó sai?" En zettót maze hoilo musolmane hoódde bóle, "Añí maniyum." En zettót hoilo, duní zon miliyóre bóle Allar nobir dorbaror maze házir óilo. Allar nobire hoódde, "Folana zagar zomin ziyán asé, yían añár zomin." En zettót hoilo, musolmane hoódde, "Añár zomin." En zettót hoilo, Allar nobiye bóle gom gorí saik gorí saádde, asolor maze bóle yían kaferor zomin. Nobiye honódin bebisar goríbo né? No matilo ká? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame etukkúnor maze fáisala di felailo. Ó musolman bái, gom gorí saik gorí sailam, tuñí musolman bóli tuáñr mikká añí thaniyóre honókkan ham gorí no faijjum. No buzó ba? Thík asé, añí dokument fottor sailam de. Asolor maze yían óilde kaferor zomin. Etolla bóli añí Muhammode aijjar bisaror maze zomin yían kaferolla fáisala gorílam. En zettót maze hoilo, ó musolman ziba asé, íbaye hoódde bóle, "Añí bisar yían no mani." Íba ki name musolman náki hame musolman? Namor musolman na? Har hotá no manedde? Nobir hotá no manibo hoilo de. Etukkúnor maze bóle musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze kafer hoódde bóle, "Hone bisar goríle maniba?" En hoiyé de bóle musolmane hoódde bóle, "Hóde añí Umore ziyán fáisala gorí yían mani de." Hone fáisala goríle mano de bóla? Umore fáisala goríle mani de. En zettót maze hoilo, musolmanore hoódde bóle, "Thík asé, onorar sáhabi Umoror hañsé bisar gán loiyóre zai." Ére zaito óile. En hoiyé de, duní zon bóle Umor rodiyallahu taala anhur dhake gilú. Zaiyóre hoódde bóle, "Añára ekkán bisar loiyóre aiccí de." Umore hoódde bóle, "Nobi duniyait táka obostár maze añí hondilla bisar gorítam? Añí hondilla bisar gorítam?" En zettót maze hoilo, kafere hoódde bóle, "Asolor maze onorar nobi Muhammod hoódde íbar hañsé bisar gán loiyóre gilam. Íbaye gom gorí saik gorí sailo de, asolor maze dokument fottor bekkín toftic gorí saiyóre, bekkín risarc gorí sonor baade, onor eksasais gorí sonor baade, gom gorí báfa sinta goríyóre onor rezalt hísabe bair gorílo de, asolor maze bóle zomin gán añár hoiyóre fáisala dila." Hóde eçé aiccó de abar? Hóde eçé aiccí de kiyólla hoi faro né? Asolor maze onorar musolman íbaye no manedde tolla. Íbaye bóle one bisar goríle manibo de. En hoiyé de añí onor dorbaror maze aiccí de. En hoibar sáte sáte Umor hoódde íba gorom hoilam né náki norom hoilam? Gorom. Umor rodiyallahu taala anhu ye hoódde bóle, "Thík asé, añár dorbarot aiccó, beci bála hotá. Añár dorbaror maze añí bisar goríyum, tuáñra uçánor maze tíyo, añí ekká gorí góttun bair ói." En hoiyóre bóle góror maze goliyóre ziyán barik toluwar accíl, Umoror góror maze ziyán beci bála toluwar accíl, yían loiyóre bóle uçánor maze neeli. Ó musolman ziba asó, íbare hoódde, "Tui náki nobir fáisala no manodde?" En hoiyóre bóle toluwar gom gorí bála gorí dóriyóre, Umore dórile keén dóribo hon sai, bála gorí dóriyóre bóle ekku kufor maze holla diyan gorí felaiyé. Hare? Musolman íbare. Ei yián céarot hoiyé de, "أشداء على الكفار", جو حق کا کلام آیا۔ أشداء على الكفار جو حق کا کلام آیا، وہاں رحماء بینہم کبھی دلکش پیام آیا۔ وہاں رحماء بینہم کبھی دلکش پیام آیا۔ مبشر بالجنہ کی بھی ہوئی تیار جو فہرست، مبشر بالجنہ کی بھی ہوئی تیار جو فہرست، پسِ صدیق اکبر وہاں عمر کا نیک نام آیا۔ پسِ صدیق اکبر وہاں عمر کا نیک نام آیا۔ عمر جس راہ پر چلتا وہاں شیطان نہیں جاتا۔ عمر جس راہ پر چلتا وہاں شیطان نہیں جاتا۔ یہ ارشاد امام الانبیاء خیر الانام آیا، یہ ارشاد امام الانبیاء خیر الانام آیا۔ Ei hísabe Umar rodiyallahu taala anhur onor imanor jozba ekka accíl náki beci accíl? Umar rodiyallahu taala anhu bóle, rastar ek golti bái zaile cóitan bóle arek golti bái zaitoi. Yián nobiye formadde, "لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى." Cóitan bóle rastar ek golti bái zadde óile, onor Umar zodi ek golti bái zadde óile, muámikká óiye de bóle, cóitan zin asín bóle arek golti bái dai zaito goi. Ki ekku suare ki gorí félaibo de? Gal behañi gorí félaibo de. Allahu Akbar. Etolla bóli Umarore cóitan uddár raito. In har maiddome boinne de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddome. Ó báiyain, ei hísabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore añára manik faiyí fán noya? Nomatilo ka? Añára manik faiyí fán na? E Rosulore kodor gorá foribó náki no foribó? Rosulore kodor goron mani onor ki goríban? Rosulor sunnot mozin soliba. Rosulor ki mozin soliba? Sunnot mozin soliba. Onora Rosulor sunnot mozin solo né? Nomate ka? Ken? Dari erai felaile sunnot mozin ónne? Miswak bebohár goró né? Incállah, ekkán amol aziya Rosulor etihas zettót hoilam, Robiul Awal mac hísabe ekkán sunnot aziya tulodi jari gorí fari né sai. Yián óilde, incállah, aziya zetaráttu asé, alhamdulillah, nái de ítara sámnottún óite, agami haliyattún óite, 20 uggúa, 20 uggúa thiañ hóssa gorí, uggúa uggúa miswak hone hone bebohár gorí faribo sai, incállah. Allah añáráre kobul gorí louk, amin hon. Sailam, yá miswak nái de ítara tulo sai, nái de ítara. Honikkáre giya gail no diyum, nái de ítara tulo. Nomatilo ka, yá no tulibo né ki? Nái de hún ar tulo. Nái de hún, yá miswak dikká na? Miswak nái de hún loi félaiba zano né, incállah? Nomatilo ka, loiba zano né, incállah? Miswak goille beci laf. Ki laf? Nobiye hoódde, "السواك مطهرة للفم مرضاة للرب." Hoódde miswak hoódde íba bóle ek nombor or maze mugore fak gore, mugore foriskar raké, dui nombor bóle Allah razi ói miswak goille, subhanallah hoó na bái. Dui nombor or maze e miswak íba bóle Allah razi ónor sobob. Allah razi ónor ki? Sobob. Etolla nobiye formadde miswak gorile bóle 70 gán faida. Hon faida? 70 gán faida. Ér bútottun ebbe cúrur faida óilde mukkán ki óibo? Saf óibo. Cécor faida óilde moribar ottót kolma nosib óibo, moot óibo bóle. Subhanallah. Yáttu baró boro jinis ar asé né? Ei hísabe miswakor amol goríba né, incállah? Darir amol hone hone goríba sai át tulo. Darire sunnot mutabek rakíba de ítara. Allah báiyaindóre kobul gorí louk, amin hon. Ene át tulo. Aziya át tulo tulo yóre. Nobir muhabbotor hotá fúnilam. Nobi keén keén accíl de bekkún fúnilam. Tobe hotá óilde aziya át tulo tulo yóre incállah more foijjonto dari erai félai din tuggúa dari rakíbo de manúic tío sai. Saitó. Aziyar mojlisottún Allaré deháiba de, "Allah, aziyar tolite añí dari rakí diyum." En hoór uggúa manúic dehá sai. Saitó. Allaye haré kobul goijjé sai, incállah. Dari erai félai din tún. Añí no tíaile tíai gorá bái. Kúciye kúciye tíaita, kúciye tíaita. Dari rakíba de endilla uggúa manúic. Ki somosya ki? Eçé honikka deké niki? Mami tará no deké, hala amma tará no deké eçé. Tío, át tulile no óibo, tíai foribo. Sai hone tío sai. Aziyar mojlisor maze Allaré hoi fariba né, "Allah, tuñí mane waz gorí, 1.5 gónta waz gorí, uggúa manúic ki goijjílam? Toiyar goijjílam, dari rakíbolla, tor nobir itihas hoiyóre." Sai uggúa manúic te bismillah, bismillah. Ó Allah, kobul gorí lo, onora amin hon, sai uggúa dhoóñr gorí amin hon. Sai incállah, one tíaile no óibo, onor to dari asé. Dari asé diba hoçé tío de. Dari nái diba tíya foredde, asé diba ta asé, nái diba tíya foredde, asé diba tíya foredde na, asé diba tíya foredde. Namatuwa, ki gorá foredde, asé diba tíya foredde. Mamu tíya de naki ki aizar goi de? Lekin noti kana ka tíya, sai onottu sai, añí ela tíya gorá inde onottu. Baba tíya. Onora adar ladda attun, tíya tíya hoidde. Onora tíya tíya, onora adar ladda attun. Incállah, dari ya asé de, añárar moto gorí dari rakíban na. One eçé rakáiyum, yóta yum. Añár boro bái íba. Ó Allah, añár báiyore kobul goijjé de aziya. Allah, añár báiyore kobul goijjé de. Allah, añár báiyore kobul goijjé de. Sai, incállah, boiyó, yót boiyó. Yót uore, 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 uore. Accá. One yá dari already rakí félaiyo na. Dari rakkón de na? Cúdu onor ham óilde ki gorón, ekka lamba gorón. No buzó? Nobiye dari awfirul luha, darire sári dito hoiyé de, dari lamba goitto hoiyé de wa. Tobe sáhaba keram ókkole nobir muúntu en goitto ya. Ek muçor baáire óile sári felaitó, ek muçor bútore rakító de, engori rakító de riya, añára tó deikkó na, ek muçor baáire ya, yattú lamba óite lói motto añára ekka ekka sári feli. Endilla gorí ere incállah one rakí faribán na? Ó bái, rakíban na incállah? Bái, gom olot goró. Añár báiyoré Allah kobul gorí louk, amin hoó. Ó Allah, aziyar mojlisottún kobul gorí añár báiyoré uibár moto gorí dari rakíbolla kobul goró, amin hoó. Bettú dari hoddúr deikkó na? Amma motarattú dari rakíle osubida asé na ba? Osubida asé na? Añí onottú ar boyose cóñço óiyum, añí raikké de osubida asé na? Onor moto eçé aró hucca maincé dari raikké de no niya. Allah kobul gorí louk, amin hoó. Sai ar ekzon hoó, ar ekzon hoó. Sai, ar uggúa sai, ar uggúa sai, endilla. Dari rakíbo de endilla. Accá, tiya, tiya, tiya. Eçé ekzon, ibá tó ekkuare óigiyoi, ibá incállah ar no raibán no hono. Rakíban no lamba gorí. Eçé muazzen sáb hon? Muazzen, muazzen. One ne muazzen? Ar din zodi mosjid iyanot aiyé de óile añí ibáre saik goijjóm. Ibá dari borabor raikké né naki no raké. Edin Allaye zodi honódin Allah kobul goríle mosjid iyanor maze dawot zodi añár rizik táke de óile honódin aiyé de óile ibáre añí talac goijjóm. Talac gorí ore zodi ibá dari wala zodi lop faiyé de óile onora beggúnor muúntu añí ekkán lal 500 diyum ibáre. Allah kobul gorouk, amin hoón. Ekkán 500 añáttu zaá tákibo, ere bútottu ebbe notun nan, ibáre ki diyum de añí? Hádiya diyum de, zodi dari raikké de óile, yián añí dari rakíbolla bail diyé de no, yián añí ki gorí de, añí ibáre kúci diyum de, dari rakíbolla Allaré razi goríbolla. Haré razi goríbolla? Ebar tóle hoón, zetaráttu ere dari nái, bekkún tíai zongói. E gura, gura etarát de tío, gura etarát de tío, gura etarát de tío. Dari nái de unala tíai faribá, corom no goríba tala, ala tíai faribá, bekkún tíai garai di. Tíai zaite hoidde, no tíai de. Tíai zaite hoidde. Tíai zaite hoidde, fisori be, ya tíai garai di, ana dhakor ko tíai garai di hoidde aiya. Tíai zaite hoidde, há. Sai incállah. Onora zetará already, ibá keno tíai lio? Ibá no tíai lio? Tío. Allar waste onoráre hoóidde, incállah, mosjidor maze aziyattún óite niyot goró, dari sunnot mutabek rakíbolla. Faribá né, incállah? Sai hono hono no faribá tulo. Mare, faribá de tará tulo, sai tulo. Macállah, Allah beggúnore kobul gorí louk, amin hoón. Dari rakíba, rakíba to, incállah? Ossé, boiyó, boiyó. Ossé, ehón zodi mori zogói, ehón zodi mori zogói, koboror maze dari sára zaibo naki dari loi zaibo? Hoó na. Tuñí ehón no moribá buli hoi faribá na? Allaye ehón tuáñre mari felile no fare? Ehón foran zai ki no fare? Niyas thaim no diba, abar hólai faribá na hono? Allaye loi zaito saile, tui koborot zaile, tuñí dari sára zaile, Allaye tuáñre ador goribo na naki fiçai dibo? Toi tuñí hotúnot moriba, hone faredde dari kella rai felaile? Ó báiyain, buzó na? Dari raikké hoda aijjó biya no gorí de, bou no faiyé malla. Zibáye dari uiththé de tolla bou zibáye no loibo hoibo, ibá ana no foré tuáñttú. Tuáñttú ibá zibá gora. Dari wala, nekkar nekkar maiyafuain de dari wala zamai tuáñttú beci asé. Dari wala zamai tuáñttú ki asé? Beci asé. Ei hísabe aziya tóile nobir sunnot mutabek solibálla hotá hoilam de. Nobi Islam dormore keéngorí ore ainné de, nobire Allah keéngorí solai solaiyóre, onor 63 bosór foijjonto hayat diyé de, keéngorí Islam dormo añára foijjonto foóñsaiyé de nobiye, e hotáre buzáito saiyé de, sunnot mutabek solibálla. Mac ibár maze nobi duniyait aiccé de, cúkuriya adai goríbolla. Sunnot mutabek solibá né, incállah? Ek nombor hoiyé de, miswakor amollan beci gorí goríban, yar baade darir amollan beci gorí goríban, yar baade ne, nomazor maze agor fisor sunnot foriban, yar baade zaiyóre Kuran telawot goríban, há, ó Robiul Awal 12 tarikor maze beci beci durud corif foriban, beci beci ki foriban? Durud corif foriban. Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore za kessú hoilam, nobir muhabbot dilor maze zomaiyóre, nobiye za goitto hoiye ta gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bekkune